Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Академиа». Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәара мҩаԥысит. Апҟаԥҵа инақәыршәаны ирзааҭгылан еиуеиԥшым азҵаарақәа. Апедагогика ахырхарҭала акандидаттә диссертациақәа рыхьчаразы аекспертцәа рылкаақәа ҟаҵа. Иазааҭгылан афилологиа ахырхарҭаҿы акандидаттә диссертациақәа рыхьчаразы аматериалқәа рыхәаԥшразы акомиссиа аԥҵара. Иара убас аилатәараҿы иалацәажәеит аҵарауаа ҿарацәа рконференциақәа рымҩаԥгара. Апрезидиум аилатәараҿы аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа Дмитри Ӡкәуеи Алхас Шьалашьааи адипломқәа ранашьан. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа урҭ рнапаҿы ириҭеит, ирыдиныҳәалеит. 80 шықәса ихыҵит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент ихаҭыԥуаҩ, академик, апрофессор, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Ианварби Екба. Аиубилиар идырныҳәалеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәараҿы. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ианварби Екба ҳтәылеи анҭыҵи еицырдыруа ҵарауаҩуп. Иара хылҵшьҭрала дабаӡоуп. Аԥсны дынхоит 1999 шықәса раахыс. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа Ианварби Али-иԥа имшира идныҳәало иазгәеиҭеит ақәра бзиа дышҭагылоу, иара аинститутқәа рҿы иусура инаҭаз аԥышәа акыр ишхәарҭоу иахьагьы. Ианварби Али-иԥа ашықәс ҿыц далиааит, ашықәс ҿыц азы диит уҳәар ауеит, ажьырныҳәа ҩба рзы, имшира ыҟан, насгьы имшира ус баша акәымкәа, ииубилеи. Уи аԥҳәыс лҿоуп иахьырымҳәо, 80 шықәса ирацәам, аха мап иагьмаҷым. Иахьа абри ҳапрезидиум, хыхь исҳәеит, аилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны, шәыхьӡала, сыхьӡала, иколлегацәа рыхьӡала, Аԥсны аҵарауаа рыхьӡала, гәык-ԥсыкала Ианварби Али-иԥа, абри ушықәса нҵыра удсныҳәалар сҭахуп. Раԥхьа иҳаргылоит зегьы агәабзиара, ашықәс абри Кавказтәи аԥсуала ашықәс нҵыра ду, аԥсуаа ишырбахьоу еиԥш, жәытәла, уара хымԥада зегь рыла уи уаԥсоуп, Ианварби Али-иԥа иусумҭақәа еицырдыруеит. Уи ус иубилеи азыҳәа исҳәаӡом сара, еицырдыруеит даараӡа. Сара уи хымԥада алацәажәара салагаӡом, избан акәзар уи саҿым сара хымԥада. Аха Ианварби Али-иԥа иажәахәқәа сырзыӡырҩхьеит сара акымкәа-ҩбамкәа. Абри иҵаулара даара иџьашьатәуп. Убри инаԥынҵан исҳәоит Ианварби Али-иԥа иуаҩра. Иуаҩра, уи ҳәаа амаӡам. Убри инаԥынҵан исҳәоит даҽакгьы, абри аҭакԥхықәра ҳәа акы ыҟоуп аԥсҭазаараҿы. Абри аҭакԥхықәра иацәымшәо ауаҩы, насгьы аҭҵаарадырра аиҿкаараҿы аџьабаа ду збахьоу, насгьы аԥсуаа агәҭылсақәа, ашьхаруа, абазақәа рыҷкәын, рҵеи, Аԥсны дааижьҭеи кыр ҵуеит, Аԥсны данааи нахыс уаҳа џьаргьы дымцаӡеит, дхынҳәит ицқәа рахьы, убри даараӡа ҳара ианакәзаалакгьы пату ақәҳҵоит, иколлегацәа, еиҭасҳәахуеит, Ианварби Али-иԥа, ҽаанырҳәоны, уагымкәаны, уҳагымкәаны, академиа, ауниверситет, аинститут, уколлегацәа зегьы урыгымкәа убыс анцәа иҟаиҵааит, иуҭаху, узҭаху. Зны-зынла Ианварби Али-иԥа уанихәаԥшуа заҟа ихыҵуа сеидру. 60 роума, 70 роума, 55 роума иуздырӡом. Убас деиҿкаауп, аҵарауаҩ дажәӡом, ахшыҩ ажәӡом. Уи аҟынтәи убас уҳамазаауеит, уӷәӷәаны убри анаӡара амазаап. Ианварби Екба иҭҵаарадырратә ус ахә ҳаракны ишьу иколлегацәа иазгәарҭон инапы злаку аусқәа зегь ҭакԥхықәрала ишынаигӡо. Раԥхьаӡа иргыланы иазгәаҭатәуп ҵарауаҩык иаҳасаб ала илагала шырацәоу. Убри аан аекологиа аинститут адиректор Роман Дбар иажәақәа рыла ихаӡыргара шилоу. Январби Алиевич сколь значителен, столь же и скромный человек. Январби Алиевич приехал в Абхазию, при этом он приехал уже с огромным опытом учёного и руководителя. Будучи руководителем институтов, кафедр, и при этом у него колоссальный багаж человеческого ресурса в виде коллег, знакомых, друзей, с которыми он долгое время работал на юге России, на Северном Кавказе. Будучи в командировках на конференциях, я видел, как эти именитые коллеги его, значит, учёные Южного федерального округа, Северного Кавказа, уважительно и почтительно с ним общаются и разговаривают. И это является на самом деле очень важным ресурсом. И Январби Ильич это подтвердил, потому что его заточенность на подготовке молодых учёных проявляется не только в том, что он здесь уделяет этому огромное внимание. Это проявляется и в том, что и молодые учёные получают возможность защищаться, значит, в институтах на юге России благодаря именно этим связям и той поддержке, которую он имеет на Северном Кавказе. На протяжении последних десятилетий у нас сложился такой очень тесный творческий контакт, который позволил издать две монографии, десятки совместных публикаций и статей. Январби Ильич своим присутствием, во-первых, предопределил и судьбу Института экологии как нового научного учреждения, оказав поддержку в его создании. Что я могу сказать? В лице Январби Ильича мы имеем качество. Он наш брат, абазин, который на заседаниях Президиума Академии наук очень часто говорит на своём родном языке, и мы все прекрасно его понимаем, потому что это самый близкий язык во всей Вселенной к абхазскому языку. Январби Ильич, вы значительный, замечательный человек, и в этот день мы желаем в первую очередь здоровья, сил, долголетия и дальнейших творческих успехов. Ианварби Екба жәабала аҭҵаарадырратә усумҭақәа ҭижьхьеит. Иара иааӡамҭацәа аӡәырҩы иахьа ақәҿиара бзиақәа аадырԥшуеит, инапхгарала аӡәырҩы адиссертациақәа рыхьчахьеит. Январби Алиевич влился в этот коллектив, как будто он здесь вообще вырос и среди нас постоянно, всегда. Что характеризует этого человека? Принципиальность. Вот самое важное. Он подходит к этому вопросу очень принципиально. Очень принципиально и настаивает на, потому что он уверен в своей правоте. Работы, которые здесь были оглашены, они не только научного значения, прикладного. Я из себя беру, потому что все мои аспиранты, которые там делают работу, пользуемся теми справочными материалами, которые вот с Романом Саидовичем они издали эти работы. Заслуга его в нашей науке огромная. И это надо всегда ценить. А мы благодарны тебе, Январби Алиевич. С тобой работать очень комфортно, приятно. С полслова понимаем друг друга. Это очень важно в нашей совместной работе, потому что без этого понимания вперёд идти невозможно. Удачи тебе, семейного счастья. Самое большое богатство у тебя — молодёжь, которая здесь, которую ты воспитал, которую ты требуешь от всех нас. Когда мы уставы писали, там, он требовал от того, чтобы, если мы избираем там член-корреспондента, доктора наук, у него обязательно должны быть уже, так сказать, кандидаты наук, как его, аспиранты обязательно должны быть. Вот такие вот требования из себя прежде всего это делаешь. Огромное спасибо. Аиԥылараҿы иазгәарҭон Ианварби Али-иԥа аус ахьиуазаалакгьы еснагь ихатә идеиақәа шимоу, ишыҟаиҵо алагала ҿыцқәа, иара убасгьы иара ибзоурала апроект ҿыцқәа аларҵәара шрымоу. Аиубилиар адныҳәаларақәа рзы иҭабуп ҳәа раиҳәеит иколлегацәа. Иара иазгәеиҭеит иҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ахынҳәра иԥсҭазаараҿы акыр зҵазкуа хҭысны ишыҟалаз, араҟа мышкы дтәымны ихы шимаԥхьаӡо. Иара иазгәеиҭоит уи аиҳаракгьы иаб иашьа, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Назир Бекмураз-иԥа Екба ихыԥшеи арҿиареи аҭҵаарадырреи знапы алаку ауаа рыбжьара аҟазаареи ишрыбзоуроу. Когда я приехал в фундамент уже был здесь моего пребывания. Все меня встретили, всё, что возможно, было сделано. И, к моему счастью, эти 3 года затянулись на 23 года, может, ещё и на больше, если Бог даст. Поэтому я вот благодарен. В своей жизни всегда встречал очень хороших, порядочных людей, которые стремились для своего народа, для своей страны что-то сделать. Ну, в науку я лично был от рождения уже включён, поскольку мой дядя был первым кандидатом наук среди абазин и первым доктором наук среди абазин. И мы с ним, будучи в такой близкой связи, он родной дядя, младший брат моего отца, и уже со школьной скамьи он взял, так сказать, шефство надо мной и ориентировал на науку, и мы все уже были ориентированы. Но он сам филолог, а сказал: «Давай лучше физикой займись, это более реальная наука, кусок хлеба ты всегда на ней заработаешь». Время есть время, значит, 80 лет — это всё ж таки активной работы такой пробивной, прорывной ожидать трудно. Мы все, так сказать, имеем свои возможности ограниченные. Но я рад, что у меня вот сейчас вырисовалась смена, которой я могу сдать свои полномочия. Я счастлив и рад тому, что я волей судьбы оказался здесь, среди вас, и мне удалось реализовать себя во всех отношениях. И даже в семейных вопросах всё прекрасно. Мои дети сами не нуждаются в моей помощи. Здоровье, слава Богу, у всех прекрасное, живут и здравствуют, радуют меня. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа ахьӡала Ианварбеи Егба ахылԥарч ҳамҭас ирҭеит, иара убас адныҳәаларақәеи аҳамҭақәеи аинститутқәа рҟынтәи изыҟаҵан. Ианварбеи Егба илшамҭақәеи иҭҵаарадырратә усумҭақәеи рзы изныкымкәа далыркаархьеит. Аҭҵаарадырра ахырхарҭала Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ианашьоуп. Ҳарҭ ҳарҿиаратә гәыԥ ахьӡала Ианварбеи Егба ииубилеи идаҳныҳәалоит, агәабзиареи, ақәра рацәеи, ақәҿиарақәеи изеиӷьаҳшьоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра агәҭынчымра рызцәырнагоит аԥсабара цәырҵрақәа имҩаԥысуа. Аҵарауаа ражәақәа рыла, убри аан аԥсабара аҽеиҭанакуеит, арҭ апроцессқәа ихымԥадатәиуп ҳәа азгәарҭоит дара. Аха аԥсабара цәырҵрақәа рыдагьы ауаҩытәыҩса ихҟьоугьы маҷым. Абри атема далацәажәоит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа иаҵанакуа аекологиа аинститут аҳауагәаҭаратә ҟәша аиҳабы, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Асида Ахсалԥҳа. Аҵарауаа еиуеиԥшым агәаанагарақәа рымоуп абри аԥсабара цәырҵрақәа рганахьала, иара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзгьы ирацәоуп, иаҳҳәап, еиуеиԥшым атәылақәа рҿы адгьылҵысрақәа, егьырҭ аԥсабара цәырҵрақәа. Абри аганахьала шәгәаанагара еилыскаарц сҭахын, изыхҟьои аиҳараӡакгьы иахьа имҩаԥысуа аԥсабара цәырҵрақәа адунеи аҿы? Изыхҟьо иара аԥсабаратә механизмқәа роуп, аԥсабара ахаҭа аҽарҿыцуеит. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, уа иҟоуп ус еиԥш даараӡа ауаҩ изы ашәарҭара зҵоу аԥсабара цәырҵрақәа, аха иара аԥсабаразы ари ҿыцуп ҳәа ҳазҳәаӡом, избан акәзар, абра сазааҭгылар сҭахуп, нас, ҳауаажәлар зегьы ари актуалра зҵоу зҵаароуп, избан акәзар, Аԥсынгьы ицәыхьчаӡом. Иаҳдыруеит, 30 шықәса аҩныҵҟьа, аибашьра ааилгеижьҭеи, даараӡа ишырацәоу ҳа ҳҿгьы, нас адгьылҵысрақәа ртәы ҳҳәозар, уи 2012 шықәсазы иаадыруеит, ҩ-қалақьк рҿы иҟан ус еиԥш аԥсабара цәырҵра, ақалақь Очамчыреи ақалақь Аҟәеи, аҳҭнықалақь Аҟәеи. Аха абала иаҳҳәозар, усҟан ԥшьба иреиҳамызт, ԥшьба хәыҷык инацын Очамчыра ақалақь азы, ауааԥсыра иахьрызгәамҭазгьы иҟоуп. Уи ҳара даараӡа иҳахәеит. Избан акәзар, абри адгьыл ҵысра аныҟоу, амчхара, нас, иахылҵуа аҽармаҷуеит. Убри анеизалак амчхара, аенергиа ҳәа урысшәала иҳҳәозар, адгьыл аҿы, адгьыл мҵысыр залшаӡом. Нас Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи ижәдыруеит иҟаз, даараӡа иӷәӷәан амагнитуда, нас ааигәагьы еиҭа иҟалеит. Шықәсык аҩныҵҟа дара иахьа аспециалистцәа ишазгәарҭо ала, ашәарҭара иҭагылазаауеит. Анцәа ихьчааит ҳәара аҭахума, ауаажәлар, адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо уи, даараӡа угәы унамырхьыр алшаӡом, зегьы рхы ргәы-рҿы иааргеит ари изы аҭагылазаашьа. Абра ҳара иаҳнарбоит аԥсабара ауаҩытәыҩса даҿагылартә еиԥш амч шимам. Иашоуп, иҟан азгәаҭарақәа, ирҳәон, иара Аермантәыла инаркны, Ҭырқәтәыла, Азербаиџьантәыла, Қырҭтәыла налакны убра ицоит архипелаг ҳәа изышьҭоу. Уи иаанагоит, нас, ҭыԥлагьы еилкааны иҟоуп адгьылқәа ахьҵысуа. Уи амышьҭахьгьы адгьыл ҳәазарақәагьы ыҟоуп. Иара адгьыл анҵыслак, амчхара маҷхоит, нас иара иҳәазо адгьылгьы иаҳа иҭышәынтәалоит, аԥсабара нас иаҳа аҽарҿыцуеит. Авулканқәа ртәы ҳҳәозар, авулканқәагьы рцәырҵра даара ирацәахеит, ижәдыруеит, еиҳараӡак 20 шықәса рыҩныҵҟала иаабоит. Аибашьра алагаанӡа 1991 шықәсазы Пинатуба ицәырҵыз авулкан аҳауа хьшәашәа иаанагазоуп аибашьра анцоз Аԥсынтәылагьы асы ду азырузгьы. Абра уи ала исҳәар сылшоит еиҿырԥшны, абас еиԥш аԥсабараҿы имҩаԥысуа ашәарҭара зҵо ацәырҵрақәа ишрыцу иара аҳауа аҭагылазаашьагьы аилагарақәа. Иахьа Аԥсназы ҳарҭгьы иаҳбоит ақәыршыҩқәа рацәаны руеира, асы ҳзауеит. Иашоуп, уи апандемиа аныҟазгьы, нас ааглыхратә обиектқәа русура аанкылан азы аҳауагьы аҽарыцқьеит, ҳәара аҭахума, аха иара аԥсабараҿы имҩаԥысуа апроцессқәа роуп иахьа еилазго иара аҳауа аҭагылазаашьагьы, аҳауа аилазаашьагьы. Ҳаԥсадгьыл, ишыжәдыруа еиԥш, ари шьха ҭыԥуп. Ҳашьхақәа иҿоу шьхоуп. Уи иаанагоит урҭ ианрызҳауа, абри амчхара ирышьҭуа, ашьха ҭыԥқәа рҿы адгьыл рҵысуеит. 100 000 шықәса рҟынӡа иҵуеит аӡы иаҵәа Риҵа Амҭҟьалеи, нас, аӡҭачқәа ҳауижьҭеи. Убри иарҵабыргуеит, хыхь исҳәо, адгьыл ҵысра Аԥсынгьы, нас, ишамоу, аха амагнитудатәы ҳалацәажәозар, уи иаҳа имаҷуп Аԥсназы. Абри адгьыл ҵысра атәы ҳалацәажәозар, ҳаԥсадгьыл азы 5 шықәса рахь знык, 10 шықәса рахь знык абри амчхара аунашьҭуеит. Убри ҳара Анцәа даҳзылыԥхан дҳамоуп. Избан акәзар, убри амчхара адгьыл аҩныҵҟа ианыҟоу, нас адгьыл ҵысра магнитуда рацәаны иҟанаҵар алшоит. Иара адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо ашықәс аҩныҵҟа миллионк аҟынӡа хыԥхьаӡарала иҟалоит абас адгьыл ҵысрақәа. Изыхҟьогьы иара абри амчхароуп, еизнагоит, нас, иара иныҟәо аплитақәа ҳәа изышьҭоу, убырҭ ианеизааигәахо, ҳәара аҭахума, ирышьҭуа амчхара анҭачлак, абри аԥсыԥ еиԥш, убри ацәырҵроуп адгьылгьы, нас, абас аԥырхага азҭо. Исҳәар сылшоит, 100 шықәса нҵәаанӡа, ижәдыруеит, ари 1990 шықәса инаркны иалагеит абас еиԥш аԥсабара аҿы ацәырҵрақәа, 100 шықәса рыҩныҵҟа ҳа ҳацәыхьчаӡам. Аха шықәсыла иаҳҳәозар, 2030 шықәсазы, убри амышьҭахь иаҳа-иаҳа иԥсыҽхоит аԥсабаратә цәырҵрақәа. иара аҳауатә аилазаашьа аԥсахра инаркны, аҳауа аҭагылазаашьагьы иаҳа маҷк иҭышәынтәалоит, ус аԥсбара ҟанаҵартә еиԥш, аԥсабара цәырҵра иаҳа-иаҳа хыԥхьаӡара уи маҷхоит. Убри, нас, ишьақәырӷәӷәаны исзымҳәаргьы, маҷк аспециалистцәа убыс, нас, наукала иазнеиуа иахьа ари аҭҵаара, убыс еиԥш агәаанагара рымоуп. Ирҳәоит, аԥсабара аҿаԥхьа ауаҩы дымчыдоуп ҳәа. Еилкаауп, нас, иаҳҳәап, амш, амза, рыцхә, аамҭа, нас, ииашаҵәҟьаны ашьақәыргылара уадаҩуп, иаҳҳәап, адгьыл ҵысра аныҟало, мамзаргьы ԥшасрак аныҟало, аха згәаҭақәак ҟаҳҵозар, изалыршахома, иаҳҳәап, заа урҭ рышьақәыргылара? Даара иуадаҩуп ари азҵаара, избан акәзар, иахьа адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо аспециалистцәа рҽаԥыршәоит ҳәа аҭахума, аха иҳамоу иахьа ҳхы иаҳархәо атехникатә база маҷк хымш еиҳаны даараӡа иуадаҩуп азгәаҭарақәа рыҟаҵара. Избан ҳәа азҵаара ықәҳаргылозар, иара аԥсабаратә цәырҵрақәа роуп изыхҟьо. Нас аҩбатәи фактор ҟазшьарбагас иҟоу абра иара ауаҩытәыҩса ихҟьогьы маҷӡам. Ижәдыруеит, нас, Европатәы ҳҳәозар, уа даараӡа абнақәа хшьаауп. Ҳарҭ Аԥсынгьы, ижәдыруеит, аибашьра мышьҭахь даараӡа ааха ӷәӷәа рыҭоуп ҳшәаԥыџьаԥ. Уи, нас, еиуеиԥшым ахәыҷы-амаҷқәагь цәырҵит, иашоуп, аха иара ауаҩытәыҩса иҩнапалагьы ижәдыруеит, абри ааԥынра анааилак адгьылқәа аныдрыцқьо анхацәа, мамзаргьы аԥхын рыԥсы аныршьо, маҷк адгьыл ҳаракқәа рахь ицаны зыԥсы зшьо, убырҭгьы рхымҩаԥгашьа ианиашам ыҟоуп, дара ирыхҟьаны абнақәа былуеит, ижәдыруеит, хыԥхьаӡарала иахьа даараӡа ирацәоуп ауаҩы ихы имырхәартә иҟоу абас еиԥш ашәаԥыџьаԥ рықәҵара. Аха абра исҳәар сҭахуп, ас еиԥш ахымҩаԥгара аԥсабараҿы, иара аԥсабарагьы имчыдаӡам. Аԥсны азы ихшьаау иахьа абнақәа ирыхҟьаноуп аԥшаласрагьы акырӡа амч азаиоуз. Нас 30 шықәса рыҩныҵҟа иаҳҳәозар, ус еиԥш ацәырҵрақәа иаҳа ирацәахеит, аибашьра ҟалаанӡатәи апериод еиҿырԥшны ҳалацәажәозар. Убригьы шьақәнарӷәӷәоит иахьа ауаҩытәыҩса ихымҩаԥгашьагьы шиашам аԥсабараҿы. Нас абри аагылхратә обиектқәа ишықәсыла ҳалацәажәозар, есышықәса ирацәоуп хыԥхьаӡарала. Уи иаанагоит ахимиатә компонентқәа аҳауахь ирышьҭоу урҭ аобиектқәа аԥсабара иамоу амеханизм аҽрыцқьаразы иазхаӡом. Убри азы аҳауагьы ҟьашьуп, ҳәара аҭахума, уаҩы игәабзиарагьы уи ауп иаҳа изыԥсыҽхаз иахьа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аекологиа аинститут аҿы иахьа еиуеиԥшым аҟәшақәа аус руеит. Иарбан ҭагылазаашьоу ишәымоу шәара, иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу аԥсабара цәырҵрақәа рышьақәыргыларазы? Техникатә базатәы ҳазааҭгылозар, ҭагылазаашьас ишәымои? Адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо еиҿырԥшны иаҳҳәозар, уажәы Урыстәыла иаҳа, нас, рымчқәа иаҳа еиӷьзар ҟалап, аха ишыжәдыруа еиԥш, иара аҳауа агәаҭараҿгьы иҟоу аспециалистцәа агхақәа анрыхьуа аабоит. Уи иаанагоит, еиҳараӡак рхы иадырхәо абри аспутникатә информациоуп. Уи еиҳараӡак иара абри аҳауа аԥхара ашьҭыҵра мамзаргьы алаҟәраҿы 5 градуск аҟынӡа амц аҳәоит аспутниктә информациа. Убри азы адгьыл аҿы ишьақәгылоу, ауаҩы инапала, нас, иишәо аҳауа аԥхарра, мамзаргьы, нас, даҽа елементк ҳҳәозар, иара аҳауа узырбо. Убырҭ ауаҩы имамкәа, иара, нас, инапала игәаҭарақәа иҟаиҵо аспутник информациа мацарала уи ишьақәырӷәӷәаны, гәаҭарак узыҟаҵаӡом. Аибашьра ҟалаанӡа иҟан алабораториа абри адгьыл ҵысрақәа, нас, хаҭала ишьақәзырӷәӷәоз, иахьа уа ус ауӡом. Ацхыраара ҟаҵазар, атехникатә база иҵегь еиӷьзар, алабораториақәа ишахәҭоу еиԥш аус рур. Аекологиа институт аҿы атехникатә база зеиԥшроу? Нас аҟәшақәа еиуеиԥшым аус руеит, атехникала ҳацәгьаӡам. Ну, ажәакала иуҳәозар, зегьы ҳамоуп, зегь рыла ҳаиқәшәоуп ҳәа уи сызҳәаӡом, аха, нас, еиуеиԥшым апрограммақәа наҳагӡоит, иара Амшын Еиқәа иадҳәало иҟоуп еиуеиԥшым атемақәа, аҳауа еиҭакрақәа иазкны иҳамоуп имҩаԥаҳго атемақәа, уи иадҳаԥхьалоит аспециалистцәа, ҳҩызцәа Урыстәыла иҟоу, ҳамоуп аибыҭақәа ықәыргылан автоматикатә станциақәа ҳа ҳазҿу, ашьха ҭыԥқәа рҿгьы ҳзықәгылоуп, урҭ иаҳдырбо информациа алоуп иахьа ҳазшԥаҳшәо абри Аԥсны аиҭакрақәа, аҳауа аиҭакрақәа анымҩаԥысуа, нас рылаҳәара ҳаԥсны жәларгьы. Ажәакала, нас, иара адгьыл ҵысратәы уи заҟәша ҳамаӡам аинститут аҿы. Ҳаиҿцәажәара хыркәшо сазымҵаар ҟалаӡом, ҳазҭоу амза жәабранмза, нас акырӡа аҽарцәгьеит Аԥсны, ахьшәашәарақәа ҟалеит, ирацәаны илеиуеит ақәа. Изеиԥшрахои аҵыхәтәантәи амшқәа, насгьы ҳазҭало ааԥынра аԥхарра ацлома Аԥсны? Ҳазҭалаз ашықәс маҷк аҽарцәгьеит, уи ҳара ҳзы иҿыцу цәырҵроуп ҳәа сызҳәаӡом, избан акәзар, ҭагалангьы ирылаҳәан ҳаԥсны жәлар ашьха ҭыԥқәа рҿы даара сыӷәӷәа ҳшазыԥшу, аӡынра сынтәа ҳаԥсадгьыл аҿы уи шьақәырӷәӷәахеит, ишыжәдыруа еиԥш, ҳазҭоу жәабранмза, уажәы аԥшьаша инаркны амш аатуеит, аҳауа хьшәашәа шыҟоу инхоит, избан акәзар, ҽынла амшынынтә иасуа аԥша уи ҳаԥхар аҵоуп маҷк, аха ижәдыруеит, амшын аӡы аԥхарра маҷхоит жәабранмза инаркны. Уи ауп Аԥсны ахаангьы жәабранмза инаркны асоурақәа ҳаназыԥшу. Хәажәкырамза ҳазҭало актәи азбжа маҷк абри ауаргьала иаҩызахоит, аҳауа ԥхарреи аҳауа хьшәашәеи еишьҭаны иҟалоит, аха аҩбатәи азбжа инаркны иаҳа иҭышәынтәалахоит. Ажәакала, ааԥын жәабранмза ас анцәа нарцәгьа иаҳа маҷк еиӷьхоит. Ааԥынрагьы Аԥсны ахьшәашәара шаҵоу иҟалоит, избан акәзар, уи ҟазшьа рбас иамоу иара Амшын Еиқәа аӡы ахьшәашәара ахьаиоуазоуп. Лаҵарамза инаркны аӡы аԥхарра аҵалоит, убри аанагоит, лаҵарамза инаркны ишьақәгылоит аҳауа, иаҳа хымш инреиҳаны амш еилганы иҟалоит, анаҩс нас аарҩарақәагьы сынтәа ҳарзыԥшуп. Нанҳәазы иҟало аарҩара уи иаҳа аҽарԥсыҽуеит, избан акәзар, аҳауа ацәаакыра ҳаракра иалагоит азыҳәан, аха ԥхынгәымзаз аарҩара ӷәӷәа аныҟало, уи ҳәара аҭахуп, аҳауа ацәаакыра маҷуп азы, даараӡа анхаҩцәа рзыҳәан, ақыҭанхамҩа знапы алаку рзыҳәан ари цәырҵра ӷәӷәоуп иара аԥсабараҿы иаҳбогьы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахықәкы хадақәа ируакуп аҿарацәа анаука радыԥхьалара, акадр ҿыцқәа реиҵааӡара. Академиаҿы аспирантура аҟәша анаԥҵаз инаркны аспирантцәа разыҟаҵара, урҭ апрофессионалтә ҩаӡара рыҭара акыр иацклаԥшуеит. Сынтәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла фҩык аспирантура иҭалеит. Афольклорҭҵаареи аҭоурыхи азиндырреи аекономикеи абиологиеи рхырхарҭақәа рыла фҩык аспирантура иахыԥхьаӡалоуп. Уи аҭаларазы дара қәҿиарала аԥышәарақәа ирхысит. Абри ашықәс ҳҭалаанӡа ҳаспирантураҿы имҩаԥган адкыларатә ԥышәарақәа. Фҩыуаак аҵарауаа аҿарацәа қәҿиара дула аԥышәарақәа ирхысны, ҳаспирантура иахьа инаркны иахыԥхьаӡалоуп. Ишәыдысныҳәалоит абри ахҭыс, иахьа инаркны официалла акыр иаԥсоу ҳҵарауаа аҿарацәа шәамаҳдоит ҳаспирантура, шәамаҳдоит аԥсуа наука. Уи иаанаго убриоуп, ԥшьышықәса ирылагӡаны абраҟа шәара ишәоуроуп зда шәмаҭәам адырраҭарақәа, ԥшьышықәса иалагӡаны ҽышәала шәхы рылашәырхәыроуп аконференциақәа, Аԥсны имҩаԥысуа реиԥш, анҭыҵгьы имҩаԥгахоуп. Ԥшьышықәса ирылагӡаны шәара напхгаҩцәас ишәымоу аҵарауаҩи шәареи аус қәҿиарала идуланы, нас шәхы аџьабаа рбара иалҵшәаны, 2026 шықәса азыҳәаны шәара ишәымҭаны астол иқәлароуп шәдиссертациатә усумҭақәа. Ахьчарахь анеирада акгьы аҭахымкәа. Ԥшьышықәса ирылагӡаны аспирантураҿы адырра ҿыцқәа дырҳауеит, дара ирзаԥхьалоит иалырхыз азанааҭи атәым бызшәеи афилософиа рмаҭәарқәа рыла алекциақәа. Аспирантцәа ироуеит алшара Аԥсны еиԥш анҭыҵгьы еиуеиԥшым аматериал аизгара. Аспирантураҿы аҵара рҵонаҵы иалырхыз азанааҭ ала рдиссертациатә темақәа аздырхиароуп анаҩс ахьчаразы. Уи атәы азгәарҭон анапхгаҩцәа. Аҿар инеиуеит аспирантураҟны, ирҩуеит аусумҭақәа, нас ирыхьчоит. Аригьы ҳа ҳзын ибзиоуп. Избан акәзар, уажәы анаука ацхыраара аҭахуп. 20 зда 10 анаукаҟны аус зуаз, адунеи зыԥсахызгьы рацәоуп, анаукатә ҭҵааҩцәа, аҿар аҭахуп, ашьа ҿыц зехьынџьара иаҭахуп, анаукагьы ашьа ҿыц аҭахуп. Анапхгацәа бзиақәа шәымоуп. Аус, дареи шәареи аус ибзианы еицыжәбар, Валентин ишиҳәаз еиԥш, ԥшьышықәса рылагьы шәыхьчоит. Аамҭа шәымган. Аҵара ҵаны, ԥшьышықәса ишәхыганы ишәыхьчароуп адиссертациа. Убысҟан апылызшәа бзиа ианыҟало. Ҳәара иҭахума, анаука аҳәынҭқарра амахәҭақәа, аҳәынҭқарра аргылараҿы ҵак дуӡӡа амоуп. Ҳарҭ зны-зынла, ҳарҭ зысҳәо, зыԥсҭазаара уадаҩу ауаа адәы иқәу зегьы, апроблемақәа рацәоуп, аполитика ыҟоуп, аекономика ыҟоуп, ҽаҽак ыҟоуп, анаука хәыҷык ашьҭахь иҳаргылоит. Аха анаука ҟамлар акгьы ҟалаӡом. Ермолаи Џьынџьал дыҟан, аҵарауаҩ дааҟәымҵӡакәа иҳәон, иҩуан, анаука аҳәынҭқарра азы илокомотивуп. Ус егьыҟаҵәҟьоуп. Уа аиҳабацәагьы иаҭакԥхықәра ҳадуп, ианҵаны иҳарҭақәаз ҳақәныҟәо ҳдәықәлар, ианаамҭоу ишаамҭахо мҩаԥаҳгароуп. Убас имҩаԥаҳамгар ҳҳәынҭқарра, ара саԥхьа иқәгылаз ирԥшӡаны иҳәеит, аха ҳҳәынҭқарра ҳжьодоуп иаҵанакуа. Ихәыҷума, имаҷума, аҳәынҭқарра иалшо ҟанаҵоит, иахьатәыла уи ауп иалшо. Лана Гамгиаԥҳа Аҟәатәи аԥышәаратә патологиеи атерапиеи ринститут аексперименталтә гематологиа ҟәшаҿы лаборантс аус луеит. Лара сынтәа аспирантура дҭалеит абиологиа занааҭ ала. Даара азҿлымҳара алҭоит лнапы злаку аус. Сынтәа исҭаххеит аспирантура ҭаларц, уи даараӡа ибзианы сазхәыцуан. Ҭалара ҭалара рзыҳәан шықәсык дуӡӡа сазхәыцуан, диссертациатә тема иаласхыз ибзианы сазхәыцны изҩып ҳәа сгәы иаанагоит, исырҭаз алҵшәа ибзианы схасырԥшып ҳәа. Изалысхыз ари аҭыԥ, сгәы иаанагоит, аҿиаразы, аҳәынҭқарра аҿиаразы анаука даараӡа аҭыԥ бзиа анызкыло ауп. Убри азы аҿар ҳаума, ма аиҳабацәа ҳаума, зегь раԥхьаӡа инаргыланы ҳа ҳнаукак ацаҳҵароуп. Занааҭ иаласхит патологиатә физиологиа. Диссертациатә темагьы алаҳхит сара, сеиҳаби сареи, абри ԥшьышықәса рнуҵҟала, сгәы иаанагоит, еизаҳгоит аматериал, ҳазхоит ҳәа аамҭа. Аспирантцәа рнапаҿы ирыҭан аҵара шықәс иалагӡаны иҟарҵараны иҟоу зегьы зну адокумент. Уаҟа иарбоуп изықәныҟәараны иҟоу арҵаратә программа, иара убас адиссертациатә усумҭеи ареферати шеиҿкаатәу, ишеитәу зҳәо аԥҟарақәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аспирантуреи акадрқәа рзыҟаҵареи рыҟәша аиҳабы Валентин Коӷониа аихшьаалақәа ҟаҵо иҳәеит аԥхьаҟа аҵарауаа ирыҵагылоу узықәгәыӷша аҿар шыҟоу. Аԥсны аҳәынҭқарратә премиазы акомиссиа Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа аиуразы аконкурс шаарту рыланаҳәоит. Уи ранашьахоит агуманитартәи аԥсабаратәи ҭҵаарадыррақәа рҿы иалкаахаз аҭҵаарадырра аҿиараҿы лагала дуны иҟалаз аусумҭақәа. Аҳәынҭқарратә премиа аиуразы иқәыргылазарц алшоит ифундаменталтәу аҭҵаарадырратә усумҭақәа реиԥш иреиҳау аҵараиурҭақәа рзы иаԥҵоу арегионалтә рҵага шәҟәқәагьы. Аҳәынҭқарратә премиазы иқәыргылазар ҟалоит аҵыхәтәантәи хышықәса рыла акьыԥхь збахьоу аусумҭақәа. Акомиссиа аусумҭақәа аднакылоит жәабранмза 1 инаркны лаҵарамза 1-нӡа. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум ирыланаҳәоит 2022 шықәсазы иҭыҵыз аԥсышәала иҩу аҵарауаа аҿарацәа рыҭҵаарадырратә усумҭақәа апремиа ранашьаразы аицлабра шаарту. Уахь иқәыргылазар ҟалоит амонографиақәа, астатиақәа реизга, хазы иҟоу астатиақәа. Уи азы азин рымоуп Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Аицлабра аҽалархәразы ажәалагала иацҵатәуп анаҩстәи адокументқәа: аусумҭа ықәзыргыло рҟынтә арзаҳал, аԥкаанҵа агәылҩа, автор иҟазшьарба, насгьы ихаҭара зыршаҳаҭуа Аԥсны Аҳәынҭқарра атәылауаҩра ахкьыԥхьла, аусумҭа ахаҭеи аелектронтә версиеи. Аицлабрахь адокументқәа рыдыркылоит ҳазҭоу ашықәс ԥхынгәымза 31-нӡа. Анаҩс аҳамҭақәа ранашьара мҩаԥгахоит ҳазҭоу ашықәс ажьҭаарамза 30 рзы. Иаиааиз хҩык авторцәа дасу иранашьахоит апремиа. Ашәҟәы иазыԥҵәоуп 50 нызқь, астатиа 25 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭа. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уахатәи ҳдырраҭараҿы ишәзеиҭаҳҳәарц иаҳҭахыз абарҭ ракәын. Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.